Tyala ezi zinto zibaluleke kakhulu zingakunceda ke kuthengeni nasekufakeni isicelo semalimboleko yemoto. Simphiwe ngona ke uSpike Somvile Phefumla Mfondini ovela kwaWest Bank lakusicacisela ke yonke into ngoku nje emva komzuzwana ukuba ngaba uyasokola ukufumana imalimboleko yemoto le ngxoxo ke yenzelwe wena. Khumbula ke kuba imibuzo ngemali zezimoto yenzele inkqubo iphumelele kakhulu. Le mibuzo yenu enisithumelayo kuFacebook nakuTwitter, ikhasi lethu likaFacebook West Bank Asset Finance, ungena napha kuTwitter ke handle yethu ithi @westbank. Ungalibali ke ukusebenzisa i-hashtag yethu #WestBankHowTo kuze ke imibuzo yakho ikwazi ukuhoywa ngumbona. Mbona ke siyayifuna siyayidinga Mfondini, kodwa ke ngaba mhlambi sinayo na imali yokuyithenga. Khawusixelele Mbona, kutheni ufikelelo luye yona nto ibalulekileyo njengoku kunangaphambili le nto kuthiwa i-affordability? Inkosi Bhutiza, ndibulise kuwe kwi-BE scheme nakubo bonke abaphulaphuli bomhlobo wenene. Ndibulise nakumanina kule nyanga yamanina. Tshawe, umthetho wamatyala kazwelonke le kuthiwa yi-National Credit Act uye watshintshwa ukuze ancede abathengi ukuqinisekisa ke ukuba awungeni ematyaleni ongazokwazi uwabhatala. Yenzelwe loo nto lo mthetho. Uyabona ke wonke umntu othenga imoto kufuneka azalise ifomu yokuhlolela ufikelelo, le nto ngesingesi kuthiwa yi-affordability assessment. Oku kunceda ukuba abathengi bemoto bangangeni ematyaleni abangazokwazi uwafeza. Kaloku uza kuba namatyala angaphaya kwemali onayo ukuba wenze loo nto. Unamatyala amaninzi, amakhadi amatyala awasebenzi. So uqalile ke ungaphenduli iminxeba xa ufowunelwa inamba engabhalwanga, uve ngenye ixesha Bhutiza umntu athi hayi i-private number ndizoyiphendula. Ukuba nguwe lowo, zazi ke ukuba ukhona ingxaki ekhoyo ngasematyaleni. Kufuneka ufowunele ibhanki yakho uchaze imeko okuyo. Ukubola ngamatyala kumosha igama lakho neprofile yakho yamatyala. Ingcebiso yethu ithi ukuba awufikeleli imali yetyala sokuyiboleka, khumbula ukuhlolelwa ufikelelo kwenzelwe ukunceda wena. Okay, Mbona nakumbali Sugar Lee Bembe kuFacebook unalombuzo uthi molo Simphiwe, ndizama ukufaka isicelo sam semalimboleko kodwa isicelo sam sisoloko sikhatywa kuthiwa andifikeleli. Nkosi Bhutiza, ndixolise kusisimbali ngokusokola ukufaka isicelo. Njengokuba usazi, uhlolisiso lofikelelo lwenzelwe ukunceda wena. Ndiza kunika ke amanyathelo enkqubo yokuhlolelwa ufikelelo. Okokuqala, bhala phantsi zonke iindleko zakho uzibhatale kumvuzo wakho. Umvuzo ke uthetha ke yonke imali yakho oyibhatalwayo emsebenzini ngaphambi kwerhafu. Iindleko ke zonke iindleko zakho, ukutya, i-medical aid, ibhondi, irenti, njalo njalo uzifake. Bhutiza ke mandichaphazele nakoli nqaku ke abantu xa befaka ke kwifomu badla ngobhala into ecinga uba ezingaphelelanga. Kanti ke xa sowusifakile isicelo semalimboleko siye siyotsala kundawo kuthiwa kuse-ITC eTransunion onke amatyala awabhatalayo. Ukuba awuwavezi onke sizawafumana, kusolo kungcono ke ukuba abaphulaphuli okanye abathengi bayibhale yonke into ngale ndlela yiyo. Inyathelo lesibini, thumela istatement sebhanki senyanga ezintathu neziliphu zomvuzo zenyanga ezintathu. Ibhanki iza kuvavanya incwadi yeendleko zakho, izame ukubona ukuba usalelwa imalini na emveni kokuhlawula iindleko zakho. Ngawaphi amanye amatyala onawo ukuze kuhlolwe nengxelo yakho yokuhlawula amatyala. Bazobala bajonge ukuba unganayo na imali eseleyo yokuhlawula imoto, i-insurance, ipetroli nokuyilungisa. Uza kuxelelwa xa isicelo sakho siphumelele naxa siye sakhatywa. Ndiyacebisa ke kubathengi, xa sikhatyiwe buza izizathu ukwenzela yonke into ithi vetshe kuwe uzokwazi ulungisa imicimbi yakho. Ukuba awuliphumeleli uhlolisiso lofikelelo, umele ujonge ibhajethi yakho ngaphambi kokufaka esinye isicelo, okanye uzame ukujonga imoto engabizi kangako. Mhlawumbi unozama kuleqa amatyala uwagqibe ukuze uphungule ezinye iindleko. Mbona noko njengamntu uxakekileyo anzokusokolisa namhlanje ndifuna nje umbuzo wokugqibela sokohlukana Mfondini. Ndidla ngokuva
ukuba uzinzo ludlala indima enkulu ukuze ke isicelo semali-mboleko samkelwe. Yintoni le ibhanki ifunayo xa ithetha ngozinzo? Uyichanile Mdange, uzinzo sisalathisi esibalulekileyo kakhulu kuthi mizi iboleka imali. Ibhanki ihlola ezi zinto, iqale ijonge isimo sakho ukuba ungumntu otshatileyo okanye akutshatanga, ukuba unomhlaba okanye uhlawula ibhondi ngexesha, ukuba unomsebenzi ozinzileyo ibe uneminyaka usebenzela inkampani enye. Umntu ozinzileyo uwaphatha kakuhle amatyala akhe, soloko enamathuba amahle. Njengoko besenditshilo Bhutiza, xa sisiya kutsala kwi-ITC uye ubone uba umntu ubhatala njani na ityala lakhe nangelincinci neliselfoni eli lembala. Umntu ke ukuba uyarenta kodwa usoloko efuduka, oku kubonisa ukuba akazinzanga. Umntu onomvuzo ongazinzanga, ongahlawuliyo amatyala, osoloko efuduka ujongwa njengomntu osisichenge sokuba anganikwa imali-mboleko. Bhutiza, bona masibulele manibhuti, siyakuqonda uba nawe usihlinzele ngokwaneleyo kulo mcimbi namhlanje. benosuku oluhle kakhulu. Ngoko ke ngaphambi kokuba ufake isicelo semali-mboleko mphulaphuli, kufuneka uqiniseke ngezo zinto. Unayo na, number 1, imali yale moto uyifunayo, kwaye ulenzile na uhlolisiso lokufikelela? Ngaba okwesibini, unomsebenzi ozinzileyo na, ube uhlawula ke iindleko zakho ngexesha? Zonke ke izinto ke ziza kunceda wena uphucula amathuba akho okufumana imali-mboleko. Kuba ngaba ke isicelo sakho semboleko yemoto yakho asivunywanga, nceda uthumele imibuzo kwinkqubo yethu ethi #WesBankHowTo. Yiyo ke, okanye uye phaa kwikhasi lethu Facebook elithi Westbank Asset Finance, kanye usebenzisa uTwitter @WesBank. Ungathumela ke netweet usebenzisa le hashtag yethu #WesBankHowTo. Ukhumbule ke icalculator yofikelelo kwiwebsite yeWestBank eyenzelwe ukunceda wena. Ungaphoswa ke ile nkqubo yethu yevekezayo apho sakube sichaza ukusuka nokuhlala kwenzala and linked kunye ne-fixed. Okay, zizo ke ezobe sithetha ngazo ke, okay, ezo nzala, ezo interests. Ukuba ngaba ke inzala yenyuka ungaziboni ke usonganyelwa ziingxaki